Ajá, así de como. Ah, sí, no. Yo también. I'll pay for it. It's all right. Take it. Yep. Ele sabe é difícil, não sei.
Pengalaman beberapa lah ini hari ini seperti film mana dua pasang betul
I found out not alone.
vai pergi Asimuan.
se kaina pe tau whata mai ni ao e otua ka mo e kaini ke whakahoko ai tangatani ka mo e whewhideni i mai aia ka na nofo o molmao ka na tūtoni e taike ke i hāpāwa ai tangata ka koe whakatā o e fu misteri o i nofo a sisu ka mohono siasi. O buha ko mea maani oni a mari e nai hono kātoa ngai a kawaisi e whakalangi e le whaia le uaki mana. E koe mea koe kai ke o noa ki ai e taha. Pe ke whai hono noa hange koe mea wahinga. Ka ke whai o kanga. Pe whakakau kauki pe he loto apa sia ki he otua. Ko mea koe a ku hoko ki ai hini a eo kai ngani. Koe ai. Ka iai ha taha ku ne ilo ki ha mea to tonu ke tāwhia e maini. Ke le rea ni ki ai. Pea kai, pea longo o taingata. Raki o e whawhlahi, ngā tā māri e whātāni, o nimangi au, o mono ono, kulma ono e whawhlahi pi. Ni mā ono ke tau hipa. Sisu e fotu e tō mano, masani hakepe a furipe, e o tōmu o a wheita raro, si o whaanga o blau bari.
Tua mas. Koe ka koe mau tamai a whio I he langi. Koe ia e hūwhanga koe ka kai o kutui kia te koe. Koe ai me taru mei tuai. Nolotonga kei whōwhonoa mo lala e universi. Kuo iai ai a whiona. Ke koe ai mea e o toa na e tau I ki ai a Abraham. Tau ki ai a Isake. Hoko mai ai o lau I kou tangata. Oa mai ai ke te ki mautolu I he aho koe. Aho whakatoloa o e moe. I koe aho e tua mau ilo a whio e a whiona e mau roto ngā. Ngā iao si ko mari watu e tua. Na mau whakawhea e a whiona ni ke tāpani kari o mau ngahi loto. Hoko mai e a whiona o ka kano e o tua. Ke whiopi pia moe tangata. Koe whametai angai a moe I he aho koe e toa. Malo, ai kei pulho tuku omi ai a moe o mau inasi ai. Malo e o toa e whalelei ko whai. Ka te nika maa hoe kei. Pēki o matatai ki se tuata, whai vika wako, ai o ngō whamiri, kau mai o tua ai o tamai ki e aho. Mau tōke whamoni whakataha o tua, o ku maoni oni bea silonga sabat. E ku whanua hewani mo mamani, I he teua laki a hoa whio. Koe whametai o moe o tua, koe whie kaumai ai a whiona. Whie kaumai ai maani oni me ka wanga hala ko ki mātou. A whie kaumai ai hautari wāpa me ka wai palo ka ko ki mātou. A whie ununu mai ai a whiona ai o tua. O hoko koe o tua o ki mātou rea. Ke mātou wata hai ko mea o tamai ki nea haoni me sāke ka māpisi losi. Ke mau whama oni I he whiofa aki kona whai. Ke mātou I he aue kai ko mea whiona. Ke whakakato a whiofa aki kona whai. I he mai o maani oni. Ai ana e whinangalo ki ai a hoa whio. Ai ai o tuana ke I ai he ruaki mana e a whiona. Kana ke I he kātoanga mai ke whamoni o toa. O ku maoni oni a mea kau whai e hoi. Ke whaidai angai a maura maare o toa. Koe whiwhia angai a koe mau ilo a whio e a whiona. Ke kauhata aka mea o tamai ki mo ki mātoru he ahko e ni. I kā toanga whakataka mo e a whiona. E toa maunur mai ai he hoa koe ni me mau menit koe ni. Tumo e hoko e nā whakapau he ahon. Koe whakapau o ku whare ai e a whiona. Ke ku hoko ai e wā tahape e. Ke toki omi ai he a whiona. O la langa ai ai na moe. Ke kamata e fōu e whare o koe ni. I te laumari e mati o e a whiona. Mau tui ai e toa. Koe ni mea mea toru mo mato e whahinga tangata. Koe ni mea toa e al whaki ku ke ome. Ke tautau ki ai. E tui me mo e loto kotobe. O ku maani oni me. As well as
sabati. O toa mau pai to hanga i ha fiona. Ngā o mau mana ke mau whai ke toka mai ai ho mau mai ke. O fu mafi te mo hoi ta whakangata kata. Whakatonu mai e toa ngā o mau whai. Ke noho e toa ke whakafo ho mau mahi o toa ke mau tari. Ai aho fo ke omi mai o tamai ki koe. Ke la sio whaki ke hala o toa ku hopu hake hala fo o. Ka ke whare e a piora mo ki naua. O au ki ngatanga e la mokui. A feita la e toa. O ko whamini mau kau whanahen. Tuku ho meri no ke loto toi ho mau mahi loto. Ka ke tāke e skaina e a piona. Hulungia e toa he mahi loto ku pouria. Ke ne se ai pouri ka tamai. Ai mama e a piona. Ka koe mama e a toa. O ku tui ho mau mahi loto me ke kai o ku tui. E ko koe me ho mau o toa. Koe o toa ku tangata. Mona mai a toa ho mau leo. Ka ke tari mai e ngau e mau whaini. Ka ko hale rei o pinangaro. Ma loto kore ko toa beni he kuapa sisu kaiste o alo. Tā ko mau whamu ui. Amen. Koe whakailonga o e whiowhaaki, te tauiaki pereperengesi mo molumalu, a wā o te whine mani ka mohano whamiri. I he whiowhaaki ko ia, ko loto toa i e whamiri o Elisabeti, ki si lose tovi, ke whai e whafofonga e tamai, ai whaki ai ofe fine e awa e toa ka mai te kai i he mai maun oni a velo mani me sake finau ka mo Elisabeti ki si lose tovi so I nima ki si whaka Thank you.
ingoa e loto e o mea mai. Velomani me sake umu fina. O ke loto ke maua Elisabeth Fisila se towi, ko ho waifi, ke mononofo i he whakataha, i whakamau ni oni o whakatatau i tutu ni aiwa tua, te ke ofa ke teia, mo ke whai whakapapa ke teia, pe ke tauhia i he mak ia ka me mo uile lei, pe te ke furitoa ke whiwhini katoa pe, ka ke nofo koe ke teia, lolo tonga ka ku whakatou mo ui, koho loto ia. Loto ia. Elisabeth Fisilose Tomo. O ke loto ke mau a Velomani me sake umu finau ko huspaniti. Ke mononofo atai whakamau maani oni o whatatau ke tutuni a otua. Te ke ofa ke teia, mo ke whai whakapapa ke teia, pa ke tauhia i me māki ia me muili lei. Te ke furitua ke tangata katoa pe, ka ke nofo koe ke teia pe. Lolotonga ku whakatou mo ui. Koho loto ia. Ke saki, ka maa si losa. O ki nā tōru whakahoko e o tua ke o au pito na whamawai a taka. Ki rusi ni kita ni. Sara o ni ni saki kamata mkoe. Ko au Velomani me sake umu finao. Wow, Velomani me sake umu finao. O ko omi koe Elisabeth Fisilose Tomi. Omi koe Elisabeth Fisilose Tomi. Ko oku waifi. Oku waifi. He ahoni. He ahoni. He whaima waipe. Whaima waipe. I he lelei moe kovi. I he lelei moe kovi. I he mau mea moe masiva. Mau mea moe masiva. I he mahaki moe mooi. Mahaki moe mooi. Te uofa mo tau hi koe. Te ofa mo tau hi koe. Ke whakamawai ki taua e mate. Whakamawai taua e mate. O whakatatau. Whakatatau. Ke tūtoni ai o toa. Ke tūtoni ai o toa. Koe ku fuakawa ia kia te koe. Koe ku fuakawa ia kia te koe. Ko au Elisabeth Fisilose Tomi. O ko omi koe. Velomani me sake finau. Ko hoku huspaniti. He ahoni. He whaima waipe. I he lelei moe komi. I he mau mea moe masiva. I he mahaki moe mo ui. Te uofa mo tau ki koe. Kai oua. Ke whakamawai ki taua. E he mate. O whakatatau. Ke tōtoni ai o tua. Koe ku fuakawa e ni kia te koe. Malo, Elisabeth, o kina tōro ko whakahoko e o tua. Ke oa na whakamawai anaka. Mori mai mama, ring please. Koe mama ki hamari, koe whakailonga ia koe fuakawa o tau toki whakahokoi. Koe whakailonga i tuha ki haofa o kuloloto. Hai o kune lalanga ai mo ui e wā ke tawe. Koe mama koe ni e ku ngāhuia me he makakoloa mahuinga. Ke whamaoni o ku whonu homoloto. Me sake ka mā Fisilose.
I he koloa lelei ai o tua ke mumahawa. Velomani me sake finau mo Elisabeth Tobi. Koe mama koea manake mo fuaki he ahoni o koe kai ke ai hano hoko ona. Koe koe whakailonga ia o haofa o tu kakanta. Koe koe kai ai hano ngata ana. Koe mama o atu, koe whakailonga e whakapapau, ke fuakawa ko ta whakahoko. Koe whakamauia, koe whiofa aki, te ka wahe o kamata te mihi taimini. Koe mama ko atu, koe whakailonga ia, o e whakapapau, ke fuakawa ko ta whakahoko. Koe whakamau ia, o e whiofa aki te ta wahe o kamata pe mihi taimini. Ke tāna wak mai stawa ai mama tō whaki. Me sāke ka mā te si lose, ko ki nau tōru ko whakahoko e o tua ki oa nā whakamāwai e kanaka. Ko mea i he area velo mani me sāke o mōmu whinau mo Elisabeth i si lose tōmi, ke nana nōwhata he mani o ni, ke kona whakapapau he ao e o toa mo e kaiti ka kona whakamoni ki ai ake na whekukake o nani mā. Koia ko whakaha. Koe huspani ki moe waifi a ki naua e kuawha tamai moe alo moe laumare maa ki oni. Ke tāpua ki mai e sioma ki moa mone tauhi i. Paula mai e sioma no fofonga ki a tiki moa mone alo wha. Ki hangai fofonga mai a sioma ki a tiki moa mone atua e merino. I pronounce you husband and wife.
O gou e kina kia kai ngai he funga ngai whai manawa o whae o tua. Ke mo ato mo ngā sino mo tolu koe whai lau lau. Ke mo oe mo tapu ke o tua. Ke whakahoi fua ke teia. Koe whakaloto e aho mo whai ai lotu. Ke ae a whiora e o tua ai whakamalo ia. Io whaki mai ho alo ko Sisu Christ. Ai e pōra o waki ina ne toha maa pene hire ne whakatai ana ne pakipaka ni atu ni kaua koni mea. Tō o kai, hoku sinoe ni o ku whaki ma mo tōru. Ka pē mo whamara tō, pē whoki e ne toa i puhire o mohe. O ne mea, ko ipu e ni koe whaka whakau i hok taka a. I longa ha mo winu ia, whai ia, mo ke whakamanatu. Ia pō, ahono lawa ki ena ne toe maa ne pakipaki. O ne atu hene kaua ko hoku sinoeni. Ina ne toa aipu. O ne atu hene kaua ko ni mea. Ko hoku tataena. Koe whokawa whou. Kei kai koe whaia ka tataha toto hongon manu. Ka koe tataha o lamita mere. Ka koe Sisu Kaisi. Amen. Every breath
Toi ka me Ipseri o nou a Paula ke kakai koito. Tātou o pahe te kamatalau ia me urak le vesi ki no malu. Urak ki koito. Vai tātou vesi urak ki malu. Aia pe lau e fofola. Io ka ufaha foki ahala fungani take. Io te ulama me lea ki a kai lea kakai. Io me kai lea kau angelo. Kau mikai na te au ai ofa. Me mea pe kua hoko ki ai. Ko au ka mea homo au te wasi pare tatani. Leo te ulama e malanga palofa sai. Leo te wausia e ngai misteri kutoa pe. Mui whahina ilo lolofa kutoa pe. Io me leo mo te uposiki ai tui. O ulama ai te hiki mo ngā. Ka mikai a te au ai ofa. Koe mea noa pe au. Me leo mo te tufa e kukoroa kotoa. Me leo mo te uki aki o sino ke lawa i kore. Ka mikai a te au ai ofa. Mikai hano auma ke te au. Ko ofa ko te anga moko buanga ni hei. Ko ofa mikai te ne heka. Mikai te ne whai meke o moa. Mikai te ne whakafufura. Mikai te ne whai kai tā. Mikai te ne kumi e neri a nā. Mikai te ne whakaita. Mikai te ne lawa e kovi. Mikai te ne whiawhia i e tai toto nō. Ka kune kaunga whiawhia moe mōni. O kune ukuma i e mea katoa pē. O kune tui i e mea katoa pē. Kune ananaki i e mea katoa pē. O kune kātaki i e mea katoa pē. Ko ofa, o mikai ke kaanga i a taimi. Ka ngaka ka me ai, e mea. Tapu ke awhia tō mawhi. Aia kune awhia tō tonga. Ke o tōa ka tamai ma halo ma la maare maani oni. Tau hoki poto kapuni ku whai whatapui ku whai aia tau pawhia ngai maani oni ku tau toa. Ka tapatu ki a te tui anana. Muhuiki. Ka tapatu ki ha matapure. Ka batu ki he whakawako ka maa whoki ai o se totao i se si. Pea e ku whatapu ki he onda mai ki mali a ho. Me sake ka maa i si losi. Pea e ku whatapu atu ki he tong family whataosi. Ka mai kāinga pe me ngā maheni. O ku tau i he mamaro e wharei. I tau whamoni whataha. I he whawhami fō ku whai me saki. Pea mō si lose i ahoni. Tau ngāti pe mua e te kita whai ki tua ka tā mō koe whai na maare koe. Ke u whai pe mua ki whakamamafa nou pe. Ko wika mahuinga ai ahon. Pea mo mahuinga kia te au o tui kia me saki ka maa whoki a te si lose. E whakahoko whamiri koe au e ahoni. Ko e wholofola nai lau. Ko e wholofola maheni pei a ka mo e ahon. Ka te au tupe mua ke o ngāra pe a mo lea. O ko lawe pe o ko whaingataa ki he whiwhiri maari o rea whakatonga. Ka ko tupe mua ke o whaipe o te le taha ke mahino pe ai kamata anga koenu o e whakawhamiri o kona iai a hon. First and foremost, te lose ka mo me saki. You lighten a candle here. So there was two candles that was
that was led by both of you. And then you blow it off and just light one in the center. So that signifies that an extra person is among you. When you started off life in a marriage, as we have done today, you have invited another person, which is Jesus Christ, to be part of your family. So let's start off with that and keep that in mind. That's the biggest message for you today. Whenever you are at home, wherever you are, He will be the silent listener to every conversation you do, starting from today. Kamatai he ahoni pe mo ilo iki moa, pe family ku molana he ahoni, ku bikai ke to oa, ka ko tana ke piai, pe mo tota. Ko tota ko ya te hanga o whakamau ki moa, pe tota ko ya ka pau te mo tari ke mo loto whare, e tū roa, the reading that was just read by Isaiah, it wasn't meant for a wedding day. It was meant for the church of Corinthians. Jesus knows exactly where the church is coming from. The very problematic of that church in the very beginning was that pride that was within the church. Ko tahaya vai ranga o Korinto na uhinga kai talanoa a koe ni. Nei kai uhinga ia ki ha mari maano ni hange koe ahoni. Kana lame na ana e sisu o afioki pe ulame pe he tola ki kai o Korinto. Ko taha whainga ta lahu o kamata o whamiri pe o kamata ana o hangahi ngawe i ha whahinga whetu pe i he uhu honga i sesi pe mo i kolo pe mo i ponua ko i pride. Pe uhinga ea kulahi te kai kunau ngawe aki ai rea ko ia ko i moui pore he moui. Tahaya vai ana o e kakai lotu ko lahi nau pore pe ia te nau to ma mea na mau ma mea kolo nau ia te nau tolu tai minihi ilo e sisu ani na mata tau he mahi heke pe nau tawa pe nau tolu ia ko nau poto ia ko nau to tai ngalo ia te nau tolu Koia ko tope whamrat me sisu ke te ngā tolu. Ko toa ngai ni me saki ka maa pisi losi. E ngāhi mari laki. I he kutui kawai o tonga. Kawai mo nusilani, kawai tope ngā whanumuri. Ko toa lahi o ngāhi. Whauwha mi fo o. Lahi e mui pore. Ko whamarat mai e tānoa koe nika te moa, ka iai ha mea te mo pore ai. If you want to take pride on your faith, pride on your hope, and pride on your loving each other. Apale mo pore he mea tolu ko ia. Ko ia ai uho e tānoa ahoni. Ko mea ao me saki. Ko mea au silosi he taimini, ko mōme mea o whakakaukau ki he he ua. Kaiki kei fisi losi o whakakaukau. Kau toi tānaki mai ka moi whakakaukau ia a me saki. Ki he loto whare ko mui ai. Mea roto pe o tānaki mai ka te kumua he taimini. Nā moe maa, ke he maa au losi, ke he maa iau ki a me sake. Ko pau pe hange ka tau talanoa nei whai i he ngai aho ko situa, tau situa pe mi ai.
Communication is the heart of being a husband and wife. Ko pau ke mo te whakamakaiaki ki he whemahino aki ke kongalaki o na hui. Whakamanat mai he talanoa e ahuni. Keep on reminding you to take pride in love, faith, and in hope. Ke mau mea o whāpei, e o atu maki moa, ke kamata aki ai whawhame fuho, ko tau whakamori kia e taho. Tawangi, ka me lau mare o tua, i silosi ka maa me saki, e le whai o whakapurupuru, koro tonga, ai whawhame fuho, i o mo kamata he ahoi, te whai pe o tānaka. Amen. No. Fulfulahi tupu. Kata na whawhabi fōu e wātākoe. Ono ngea o whāna fu e fulfulahi mi. Ono whānoa e mukata ko mea ki o te tauhiwa. O iau ai Chris whātoronga kui mohamana. Eo. Ai puru atu pēa awha. Te tōruni kumhanu. Kai ka anga ia tai ka tamu mea kotoa. Ta whitonga e ni langi e hake a furoa. Amen. Oh
Iya, Melo. Iya. Production Kai de Karen. Kai, dato che si io se sare mai.